Ya selamat betemu baru ngagai semua subscriber YouTube channel Panggau Libau. Terima kasih ngagai kita wai lebuh semampai nyukung semampai support channel tu. Nyadi setiap sekali admin ngepost video kita semampai komen kita semampai like enggau semampai share. Terima kasih mega ngagai kita au. Nyadi ke sekali tu laban ari nya deh chukup mayuh amai tanya kita bala subscribers nyentuk ke nulih disaut aku. Nama kebuah aku nulih nyaut tanya kita laban aku nya udah madah pengingat tuai kitai enda ulih ditampung ditu agi ketegal kitai bela sama bebasa ke tuai empu jerita iya nya Thomas Tegong Laka. Udah randau kami duai Nyadi pemutus iya ari nya sigi tetap kitai enda ulih mantah laban nya ukai empu kitai laban nya empu iya laban nya hak milik iya. Nyadi tejanggal ba nya ari nya naka ke tusun 96 ngarai ku enggau tang diatu aku datai enggau siti Cherita. Ukai mina siti tu aja ila, mayuh cherita udah disimpan, udah tusun, udah dibulih aku deh. Tang kitai tu ngaga pengawa tu mesti ka belubah ngan nyadi berumban awak ke manah pia au enti berumban baban lagi nyau enda manah dinga kita lagi pia neh. Nyadi baka tu ke iya. Aku hari nya bisi berandau enggau siku da agi kaban aku iaitu ari Bintulu. Kaban aku tu indu deh. Aku meda iya landik amat iya nusi jerita. Ukai nusi munyi engku tu tang ngarang jerita, nulis jerita ba Facebook. Nya alai ari nya aku nyu tekuing ati muas ke macha jerita iya nyentuk ari tusun satu nyentuk ke tusun ambis. Tekuing meh ati aku ari nya alu chat iya ba messenger madik ka aku. Apu manah amai jerita deka aran nuan tu madi. Nyu nyinuk aku macha semalam malam malam tu ka aku nganu iya. Iya penyaut meri terima kasih agi nuan laban udah sanggup macha jerita ke deka arang aku ku iya. Udah nya tadi berandau meh aku enggau iya tadi madah ke betu madah ke baka nya madah ke aku tu tadi bisi ati deka nulung iya ngerembai ke agi penemu ngerembai ke agi karya ngerembai ke agi pengelandik iya nusun jerita ngarang jerita lalu dikerembai ke aku ngena siti chara iya nya nyadi siti video. Ke baka ke didinga kita diatu ke nya kiau. Mula-mula nya tadi iya enggai laban iya bedau paham utai ko aku deh bedau nemu. Nyuh muas aku nerang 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 kiau madah engka ke dikumbai iya deh jangka iya engka tak aku tu legi ngaga video lungkah ke nama aku engka kumbai baka nya. Jadi aku baka tu ku madah iya. Jerita nuan tu ila dipansut ka aku ba video aku ba channel aku tu tang ukai empu aku ukai nama aku tang nama nuan. Aku mina ngerembai ke ngena chara ngaga video lalu ngepost ba YouTube. Nuan ngerembai ke chara nuan pengelandik nuan nulis jerita ngena chara Facebook. Bisi sekeda orang rindu macha. Kelebih-lebih agi bala ke indu sigi rindu macha iya enti sida ba rumah ngagai pengawa deh. Serah nganti laki pulai gawa, serah ke nyaga anak pia tadi au. Tang kami lelaki ku madah kita. Enti maya siang hari kami gawa ni maya kami ke macha pia ke tadi au. Nya alai lebuh maya malam lebuh maya bisi awak bisi lepa sebedau tinduk nya meh maya kami ninga video ngiga ba YouTube ni bisi pengingat tuai ni bisi ensera lama baka tu. Maya nya kami ninga iya tadi. So Utai tu dibagi aku baka tu iya tadi ngagai bala kita semua peninga au. Bisi sekeda orang rindu macha, bisi sekeda orang enda rindu macha tang rindu ninga. Nya iya tadi enti kita rindu macha kita tau ngiga ba Facebook, enti kita rindu ninga kita tau ngiga ba YouTube baka nya ke tadi au. Nyadi madi aku tu Aku deka meri sekali da agi meri besai terima kasih ngagai nuan madi. Nyadi madi kitai tu tadi iya enggai ditemu nama baka nya iya bendar aku nanya ngumbuk iya minta nama iya ka amai tang iya tadi anang eh munyi ku tadi iya enggai ngena nama amai. Nyadi madi tu tadi madah kediri nama iya nya Paradise Kiss. Nya tau reti paradise tu syurga deh. Kiss tu tadi besium reti nya tadi neh. Nyi nemu nama kitai siku-siku kai nya sebaka deh. Nyadi iya tu tadi dikelai ngena nama Paradise Kiss meri kitai tu tadi. Nyadi meri Paradise Kiss, aku sebagai admin empu channel tu, ngari ke channel tu pia mega ngari aku empu, meri besai terima kasih ngagai nuan laban nuan udah sanggup, udah deka kiruh enggau aku. Udah deka kiruh mega ngasuh aku nusui jerita nuan tu nyadi ke siti ensera ba channel youtube aku tu. Terima kasih besai agi nuan madik au. Enti kita ka nemu sapa madik kitai ke empu nama Paradise Kiss tu tadi. Tu iya tadi. Peda kita gambar ba video tu deh. Indu nya menya iya tadi. Aku enda ga nemu. Nadai ga tanya aku nyentuk ke iya agi single kini bedau bisi orang ngempu kini. Nya nadai ga aku nemu nadai ga tanya aku nyentuk dia au. Ti kita ngelala indu tu tau ga kita nanya ke diri empu au. Nyadi nya tadi madik terima kasih ngagai nuan laban nuan udah sanggup ngasuh aku nusui ke jerita bekunsi cherita nuan ba ditu. Bah umbas naka nya au chukup asai ku penerang kitai naka nya neh. Nyadi diatu aku deka nusui ke kitai siti jerita ditusi ke madik Parades Kistu iya nya ti betajuk ti diberi iya nama Indu Chengkang. Nya. Nyadi cherita indu chengkang tu udah ditusun madik kitai nya ari tusun satu nyentuk ke tusun 28. Nya alai aku ngarap kita semua bala peninga nitih ke tusun tu au anang tinggal tusun tu semampai ninga tusun tu ba youtube channel aku tu nyentuk ke sampai 28 ila awak kita nemu baka ni ke pun baka ni ke tengah baka ni ke pengujung cherita tu ila au. Nyadi cherita tu deka dipansutka aku ninting hari satu Lalu nyelinting jam pukul tujuh pagi. Baka nya ke au. Nyadi aku ngepun kitai enggau cherita tu diatu au. Terima kasih sekali agi ngagai kita ke udah ninga tu ngarap kita enda leju enda bansu enda lari enda ninggal aku kediri ba cherita tu. Sama-sama meh kitai nya ari tusun satu tu nyentuk ngagai tusun 28 ke ila begulai enggau aku ba cherita tu au. Nyadi Malam nya deh, Beji enggau sida serumah lebih-lebih agi kaban ne mega rantai bilik sepiak tusah bendar ati ku madah kita. Nama kebuah tusah bendar ati deh, laban ujan sema ku jaku udah mih penembu sida iya makai malam ke deh dia meh langit lalu tempur guntur kilat nyambar ari langit ke deh enggai badu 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 ngujung ke ujan malam-malam malat nya semalam malam-malam nya tadi. Nyadi ujan nya sema ku jaku deh. Enggai badu-badu ngemalam malat nya ujan utai ti siti ngirau ke ati sida beji serumah tu tadi iya nya penaik sida iya din. Laban beji tu kemari pulai ngabas pukat. Iya irau ke tanchang tali perau ke ba tebing ai nya deh tebelecut. Taban enggai ke kena tuju ai besai enggai kena taban ke ai laban ujan ngenyit malam nya deh. Nya ti ke ngirau ke beji semalam malam malam nya pia mega kaban iya rantai. Nyadi rantai tu tadi dua takah pintu ari beji ngua ngagi tunga ili. Nyadi beji ku aku tu tadi enggau rantai tu agi bujang orang bujang rumah panjai nya tadi. Nyadi nama deh mus nganti ari ke badu ujan enda ke badu ujan. Mata penyu nalah tat agi tinduk meh sida serumah semalam malam nya tinduk jenak chelap embap sida semalam malam nya bebungkur ambis tubuh ari kaki nyentuk kepala pia mega ari penyu kerebak tawas pagi. Aa deh meh pagi nya deh. Beji bedau indai ngangau ke ke dapur ngiru kopi makai pagi deh. Nyau iya dulu angkat iya tadi alun suga laban ke orang ke leya deh. Ti baka kitai ke bujang-bujang kami ke bujang-bujang tu nyo ngerampit ga admin wai. Sigi tama bujang ga admin. Nyadi orang bujang ba menua kelia deh ku madah kita nadai tinduk di bilik. Ti ukai sida indu dara. Indu dara ti endo dibilik. Nyadi orang bujang kelia nyin beruai nyin orang. Bebaris sema ku jaku. Baka enda nemu madah kita ku enti kita bejalai sebelah beruai enti meh malam bisi kena indik ah bala sida keda nya. Nah dia sida enti tadi bela tegaring bela gali beruai dirimpun magang. Ke nya ke iya. Nama deh angkat deh beji pagi nya deh lalu nyau nurun nyampat nyampat kaki tang nyingkang nurun tangga lalu nengah tengah laman lalu nyau nurun ke baruh penaik sida yakin. Datai ba penaik din amai. Amat meh sagam ati beji semalam-malam nya deh. Ai nyubah tunggal pagi nya chukup iya pemesai-mesai. Jauh agi pemesai ari ai kemari. Peneras ai nya bebuli ba tengah ai din ku madah kita. Dia beji tadi deh alu ngiga perau iya enda ga perau iya anyut. Nasib ga perau inya tadi enda anyut duju ai. Tang, tungkat ke endur iya nanchang tali perau entari bisi tengelam mimit. Enda entu dalam iya tengelam tadi deh. Tang perau entari agi melepu enda anyut. Nasib endar ga ku ati iya din. Pei. Badi meh enti perau aku nya tadi anyut laban ke ai deh nama kena ku tu ngabas pukat pila lusa. Pia ku ati beji bejaku kediri. Dia beji tadi lalu nurun ke tebing ai begadai gadai gadai lalu ngelawa tali perau entadi deh. Lalu selam meh tali perau entadi lalu dibuka dalam ai nyin buka iya. Nyepi utai nalah buka kitai ga nemu dalam ai neh. Ni nyalah buka ti dalam ai deh. Nyepi je nalah buka tadi ke deh. Dentun ni sekali. Nya nya kati nama nya aaa kayu ke enu dujak tadi enu nanchang nya. Tedentun sekali nama deh lalu nya meh baik sekali. Lalu baik ke atas gin lalu baik ke agi tebing tebing ai gin sekali deh. Ukai nyalah dibuka ni gari ke muka nyini gari kitai enseput ne pia ku neh. Datai ba tebing ai dujak ke baru ga te nya tadi tali perau nya tadi. Udah nya iya perlu narit tali perau nya begadai gadai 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 udah tali perau nya tadi udah perau nya senyum semak enggau iya. Iya pan lalu merejuk ke dalam perau kia lalu berumban ngambi penimba tadi duduk belakang kia neh. Nemu kita endur ari belakang nya deh endur orang kati nama nya endur sida ke deriba perau nya deh. Nyadi kelia ukai nya bisi deriba perau endur bekayu din orang duduk ba belakang din tadi. Nama iya perlu nimba penimba perau nya ukai te bula bula ampuh ukai te bula bula abah ai ba perau beji nya tadi. Beji sigi nadai ngira diri empu basah laban sigi tudah basah nyelam tali perau nya tadi. Timba menimba nya tadi udah ke menimba nya tadi ngetu dulu. Nya dia meh maya jari kanan iya nimba dia meh cara dia meh maya jari kiba iya nepis nepas utai ke depan mua depan belakang ngumba ga kerengit ngai nengu kitai gawa ka aku. Nya meh kitai gawa nya meh kerengit nya ngumba endar. His kita tu ka aku bangat nadai nemu aku tu gawa kita tu ka aku. Uji lagi kita enda gawa ngai kita nya nutu kami tu. Pia ku tudah beji ku tap ku tap kediri tumu pagi ba dalam perau nya tadi deh sambil jari kanan nya tadi nimba perau. Nyadi muas ke beji ke nimba ai ba perau nya tadi deh dia deh mata iya enda sengaja tudah mata iya tadi ke madah kita. Tak malik ke tunga ke sepiak ulu kin peda iya berati ke utai sepiak ulu kin bisi utai anyut. Tak apat kayu anyut dibai ai tadi deh. Enti apat kayu dibai ai besai deh, nama agang kayu dia, buah kampung dia, bisi mega dibai utai bukai nyen tadi, buah ensurai dia, buah engkabang dia, buah empelanjau dia, buah belum dia enggau panggal belut dia mega magang anyut dibai kati nama nya, anyut dibai aaa apat tadi. Lebuh maya mata beji ke meda apat tadi deh, dia pernah memukai wai. Ngelamun orang menua. Nyu jauh pikir orang menua, orang laki, orang bujang nya tadi deh. Dia iya alu bejaku kediri dalam ati. Pama agi enti aku tu belelang ari menua tu. Bisi agi ga utai ulih aku tu ari ke diau ba menua ditu. Nepi abih meh musim bumai. Nama ngetau udah ga semua udah nganti ke bumai baru ke enda lama nya bulan depan. Bulan siti nyin ila entakah beberapa bulan da agi. Nadai meh pengawa aku da rumah ditu. Ngasu beburu ngiga ikan puas metu udah. Manah enti aku tu bejalai matau menua. Enda jerih ni nemu. Bulih indu kini ke dikelala bai pulai pama meh nyadi menantu indai enggau apai. Pia ku beji wai bejaku kediri nengali bedalam ati deh. Iya ke bejaku sambil dugau-dugau nganti ai ke surut pia mejari betipas kerengit ti makai darah hingga belah tubuh pia mejari sepiak nimba ai. Nyadi iya ke bekenang kediri dalam ati ne tadi nadai menemu sapa ke datai iya. Nadai nemu orang ke bisi nurun ari rumah nyin. Iya maya enda lama udah nya dinga iya bisi sangap orang nyapa iya ari tisi. Ai tisi tebing ai ne tadi. Bah. Nama utai ngachau runding deh akih? Nama utai pikir deh bakih? Mua deh kediri, mata deh kediri, jari deh gawa kediri. Ndai bisi enda utai runding bakih aku nyin. Pia ku rantai. Nundi bakih ke agi deh dunga ne ngila ke ai besai ne tadi. Rantai ke nundi nya tadi ke nurun ari pendai tadi. Nyadi rantai tu nurun ke pendai tadi sama sama baka beji le ka ngabas perau iya enggai ke tengelam enggai ke anyut laban ai besai deh. Ninga nya tadi nyaut tu dah beji ne tadi. Chih nuan tu. Tekenyit aku au. Kesal aku bangat enda nemu bejaku belubah perebuntas bepuruti nuan nya. Kami tebih tebamba. Pia ku tudah beji ngaga diri murus dada kaban tuchum merening bakih diri. Eii nyadi beji enggau rantai tu tadi nang sigi bakih amat seduai ba rumah panjai nya deh. Kulu kili seduai berikan berengasu duai sigi nadai kala betinggal-tinggal pangan diri duai iya. Biar bebai biar banti meh seduai iya nang sigi bakih rapat. Duai tu sigi bebakih ari mit. Laban ke apai indai duai bediri madi deh nyadi apai beji tu tadi bemadi enggau apai apai rantai. Baka nya ka nya tadi deh. Nya alai seduai tu sigi bebakih udu ari mit nyentuk ke besai nyentuk nyu bujang. Dia meh tadi rantai lalu nanya beji baru. Sambil tu tuchum meh tadi. Eh kih. Kati baka deh malam tadi. Singayap deh ka. Pia ku tanya rantai nanya beji tadi. Kati baka orang indu ke kayap deh malam tadi deh. Bisi kini sida ka nyadi menantu indai dih kaban. Pia ku rantai beduan nguji beduan baru tudah bejin tadi. Sambil tu tetuchul meh tadi iya ke bejaku tadi nyin agi degu dugau ba tebing ai ne tadi deh. Sambil ke degu dugau ne tadi sambil ngulung insap Nemu kitai insap kelia ukai nya baka insap diatu era black, era ijau, era mirah downhill ukai nya bisi baka nya diatu deh. Daun apung nya meh insap kitai suba daun ruku nya nepia neh. Ninga saut ne tadi dia beji nyaut baru. Huh kapa aku ka kiruh nya enggau indu kitai rumah tu. Enti meda aku datai ada nengerigan diri. Nemu kitai gamal kena siga tu anang ke nama ke diri. Baru ka nyilak ke mua kibung madah kiti. Baru ka negu kaki indu ka ngerak ke madah kiti nyau diburu indu pulai eeh. Ngipak gamal aku ke jai tu enda terima indu. Ni kari ke ngayung ngayap indu nya deh. Nyeh. Pia ku tudah beji sebana diri ditulak indu belama lebuh ke ngayap. Nyadi seduai rantai penyong kakah ke tau merening pangan diri geli ati ke jaku beji ne tadi ke ditulak indu lebuh maya ngayap. Orang indu ngumba ku madah kita. Kitai ka sida iya enggai uji kitai enggai lagi ka sida lagi. Uji deh menang gamal sigat anu beduk anak chauk aku tu rantai. Ka baka bujang panggau libau neh kelelang neh. Bisi bisi pia kini gamal ku tu. Pia ku beji nundi diri sambil madah ngagi rantai. Madah ke gamal ka baka gamal bujang panggau libau lelang. Neh. Nya meh rantai lalu nyaut. Enda sigat enda ngawa bakih. Enti tua tu lusung enggai agi indu ketua tu neh akih. Di penemu enti enda sigat enda ngawa lusung nya enggai indu nemu dih. Nya meh rantai alu ketawa ngelagu diri ukai kena sigat nangi kediri lusung. Iya peninga enti kita ka nemu deh rantai enggau beji tu ba serumah sida iya dia. Ka ko kurang-kurang lebih penyigat seduai iya. Iya engka ke laki ke bukai ke bisi ba rumah sida nya deh ke benung bujang ku aku tu enda nyengkaum apai orang deh. Enda telaban ke unggal kitai beji tu ka bebisi agi gamal. Kira ka bebadas agi meh dep peda bala indu dara deh ti dibanding ke seduai rantai ka ka kurang-kurang agi rantai tu tadi. Beji tu ka sigat-sigat agi ke sida iya serumah dia. Tang nya meh tadi jaku tundi jaku bula seduai ne tadi madah ke diri diburu indu nya anang ngemana sapa indu enggai dikayap laki sigat waiit. Lupah antu ai menulak ne pia iya. Sigi ke danti laki sigat ngayap ne. Nyadi rantai ne tadi baka nya ga ku madah ka kita. Enda nya tentu nadai entu gamal endar. Kira ke umbas iya penyigat laban apai seduai iya sigi ta sigat deh purih sida sigi ta sigat. Baka nya ke iya. Enti ba sida serumah dia eh kelebih agi selalu dipeda indu diperati ke indu sigi beji. Kedua ne tadi baru orang meda rantai. Baka nya ke tadi. Laban duai tu nadai jauh penyigat seduai deh duai nya deh. Tang bela sigat. Tambah mega pengawa rumah panjai pengawa tanah sigi nemu magang seduai iya. Nyadi beji enggau rantai tu tadi ko jerita seduai tu tadi pemayuh indu udah digiga indai beji enggau rantai tu tadi deh deka diambi indai enggau apai ke menantu ke asuh disabung jadi enggau beji nya tadi. Tang mayuh agi ke ditulak beji. Nadai ke deka ati. Nya tadi, datai ke indai nyu kuchau-kuchau nyu ngasuh bini tang saut biji tu pandak aja. Eii indai, anang kiruh deh ngiga ka aku bini. Aku tu agi belala bujang aku tu. Ila enti aku tu udah chukup, enti aku tu udah ati ku tu udah tepantup baru aku ka bini indai. Kiruh deh dapai ngiga indu kitai serumah tu mai kitu. Malu aku indai, meda indu ke dibai nuan tulak ku magang-magang aku ku mai orang jai ila. Pia ke tudah beji, saut iya ngagi indai deh. Agi belala pujang orang menua. Nyadi beji umur beji tu tadi deh ditulis pengarang kitai tu tadi. Iya nya enti dikira-kira umur kitai ke maya diatu deh. Enda ga entu nyau endar, enda ga entu ngalih endar. Kira-kira nyuka manggai ngagai 30 taun kitai ke maya diatu. Baka nya kai tadi umur beji tu ni enda. Tak benung iya sigat nya manuk sigi tebenung iya lanjau penapan. Uit. Nya meh tudah apai enggau indai beji tu majak ngansak beji tu ngasuh tudah tuai bebini. Ukai nama deh bala peninga laban menyadi iya semua udah bebini udah belaki magang kengka ke bedau tudah anak bujang seduai beji laban anak bujang seduai beji tu kemadi ke paling biak. Nya ke bedau tadi nya meh tudah seduai suah sabung indai enggau apai enggau indu sida serumah tang mayuh agi ketebal agi ditulak beji. Kitai nyepulai baru ngagi beji tadi au duai beji enggau rantai ke benung berandau ba tebing ai tadi. Beji tulu bejaku baru enggau rantai nya sambil rantai entari nama deh nyu kepul-kepul nyirut ke asap insap tenya tadi dulu ruku tadi nyu baka asap kapal bandung China tenya China pusu eh China tikus ke ba peking kami dia sungai peking kami dia. Nemu kita enti kita tunga beram ke peking sebubu sebatu bain lapo deh. Nyadi semak menua aku suba peking nyadi apai nyadi bisi menyadi apai ku ga peking dia. Nyadi ba peking nya bisi bandung hahaha ampit aku suba enggau orang meli utai ba bandung nya ngena perau. Nyadi nya nama China suba tikus mih ngangau ke iya. Nya meh semua ke jaku ansap asap ke di sirut ke rantai tadi deh. Nyo baka asap kapal bandung tikus ku madah kita. Ti tusi bula ku aku tu. Dia beji lalu bejaku baru. Ungai rantai kati ke asai-asai ati ku tu. Setuju nu enggau penemu ati ku tu. Asai ati ku tu teka belelang ku tu akih. Pama meh ngiga penemu maya belelang ila. Ni nemu bulih pengaruh ke bisa kini diberi antu, diberi buyu, diberi bunsu remaung. Kelimpah ari ngiga pengaruh ngiga penemu, engka te bisi bulih menantu indai ba aku kini bai aku pulai belelang ila. Kati ke penemu nuan da kih. Ngam kini runding aku tu akih. Nama kebuah aku berunding ke nya laban kitai diatu udah tembu bumai. Nadai pengawa kitai ka dianti agi deh seraya nganti ke taun baru kitai deka bumai baru deh. Pia ku beji tadi madah agi bakih rantai ke ba tisi tebing ai tadi sambil ke nimba ai meh nya ba perau deh tadi deh. Nyadi rantai enda munyi orang menua ninga beji bejaku munyi nya. Udah nya tadi baru iya nyaut beji. Pama ga buah runding nuan bakih. Tau deka nyadi ke nya. Manah penemu nya. Pama agi enti tua tu bejalai matau menua bisi ga utai ulih tua ila. Ni nemu temu ke tua rembus ke ba menua orang Panggau din pama meh ne. Ulih ga betemu sida Keling, sida Laja, sida Bungai Nuing, sida Pandak Sengetak neh. Betemu ga tua sida Lulong, sida Kumang tadi sida Selingkar Matahari. Pia iya. Ari ketua ditu nadai pengawa tua. Pia ku tadi rantai nyaut beji tadi. Ninga saut rantai tadi tetuchum ga tudah orang menua beji tadi. Ninga rantai tu madah engka te rembus ga orang menua orang Panggau kati ku deh. Ya kitai Iban baruh dunya tu sapa enggai rembus ke menua Panggau ne pia iya. Enda rembus ba dalam dunya nyata dalam mimpi pama meh admin suba rembus meh dalam din suba tang nya meh tadi ila admin usi kita au baka ni ke mimpi tauka rembus dalam kin diberi keling nyabur. Nyadi bala peninga semua ditu aku ngelengka ke tusun satu kitai tu au. Aku ngarap ke ba tusun kedua ila kita sama merati ke sama mending ke ba tusun kedua ila au. Nyadi ba tusun kedua ila aku ngai namadah kita. Ba tusun kedua ila kitai deka ngenangka ba menua sida indu chengkang din. Nya. Pengada indu tauka pengada heroin dalam cherita tu. Nya ke nyadi tauka sapa ke empu indu nya ila. Lalu baka ni ke iya ada, lalu baka ni ke pendiau, lalu baka ni ke adat sida ba menua Chengkang din. Baka nya kitai diau. Nyadi menua Chengkang tu nadai ba menua kitai ditu. Tulis pengarang tu, menua Chengkang tu ba menua Indonesia din. Jarang mah aku ninga tu, ukai bula-bula kita. Engka kita bisi ninga tau kita nulis ba komen da lagi au baka ni ke menua Chengkang tu. Lalu aku madah ka kita, tusun kedua ila ba menua Chengkang din, bansa Chengkang tu iya nya Makai isi kitai mensia dipanduk ditunu nya ke nempa sida iya. Nya, baka ni ke tusun kedua tu ila ngarap kita sama ninga au. Awak ke kitai sama-sama nemu. Baka ni ke bediau, baka ni ke pendiau chengkang, baka ni ke pengada indu ke bisi dalam cherita tu ila iya nya indu bansa chengkang. Nyadi peninga semua betemu baru kitai ba video ti deka datai ila betusun kedua ingat ninting hari satu pukul tujuh pagi tampung jerita tu deka dipansutka aku ba channel tu. Terima kasih ngagai kita semua ngarap kita gerai senang lantang anang irau hari satu ti deka datai. Aku bisi ngundang sereta datai baru mai kitai tampung ke dua au. Nya aja ari aku, admin channel Panggau Libau iya nya Bujang Pegari. Sigat smart selalu.